Na·a bike insurance, car insurance, commercial insurance, life insurance, health insurance, personal accident insurance, iarangko na·a manderangna ka·e on·a sikenchim ong·ode, na·a agent ra·na gita man·gen. Aro ia agent-o ra·enba na·a adita tangka paisarangko na·a kamaina gita man·gen. Aro ka·na gita man·gen. Na·a customer-rangna ka·e on·na gita man·gen, an·tangnaba ka·na gita man·gen. Iako dakna gita na·a 10 pass ong·na gita nanggen. Aro bilsi 18-oni bilsi 60-ona, 60-ona kingkingde na·a iako ka·na gita man·gen. Aro iano timing, flexible timing-rang dongja. Aro income limit dongja, nang·ni kongaosa pangchaken. Unigimin na·simangna maidake agent-rangko ra·gen, aro maikai, maidake insurance-rangko ka·gen. Unigimin anga na·simang video detail-ko na·simangna mesokatgen. Unigimin na·simang video-ko bon·e nibo, na·simang ka·na gita man·gen, aro dakna gita man·gen, aro manderangna altuaen agent tarina gita man·gen. Unigimin video-ko an·ching joljol start ka·na. Ia agent dakna gitade, na·a ia application-ko download ka·na gita nanggen. Description-oba na·simang link-ko man·gen. Description gita iange na·simang download ka·na gita man·gen. Injamade na·simang iano na·simang nikgen. Kamaianide per month limit dongjawa, na·a 50,000-na bateba kamaina gita man·gen. Flexible timing-rang dongjawa, nang·ni ska kam ka·na gita na·a man·aigen ianoni. Nang·ni darangba drana gita man·jawa. Injamade na·a create account-ko click ka·bo. Injamade iano na·a nang·ni phone number-ko gapatbo. Gapate jamande OTP sokbagen, iako fill up ka·enba, verify-ko click ka·bo. Injamande na·a iako select ka·na gita nanggen. Na·a experience dongja ong·ode, beginner-ko select ka·bo. Jode na·a experience donga ong·ode, nang·ni experience-ni gri, iako experience-ko on·bo. Na·a professional ong·a ong·ode, professional-ko click ka·bo. Beginner-ko select ka·atgen. Injamande nang·ni biming, Gmail, aro injamande na·a language select ka·na gita nanggen. Language select ka·an jamande, iako select ka·atbo. Injamande iako tick ka·enba, create account-ko click ka·atbo. Da·ode account create ong·aha, da·ode na·a KYC complete ka·na gita nanggen. Iako dakna gita profile-ko click ka·atbo. Profile-ko click ka·ata jamande, na·a iano photo upload ka·na gita nanggen. Upload ka·an jamano save and continue-ko click ka·atbo. Injamande nang·ni PAN card-ko upload ka·na gita nanggen iano. Nang·ni PAN card-ko upload ka·atbo. Da·ode PAN card upload ka·atan jamande nang·ni biming PAN card number automatically re·bagen. Injamande save and continue-ko na·a click ka·ataibojok. Injamande Aadhaar card-ko na·a upload ka·na gita nanggen, back side aro front side. Da·ode front side-ko upload ka·atbo. Na·a gallery-niko aro camera-ba ka·na gita man·gen. Da·ode back side, iakoba na·a direct camera-ba ka·na man·gen. Injamande Aadhaar number-ko iano gapatna gita nanggen. Address aro gender gapatna gita nanggen. Injamande save and continue-ko click ka·atbo. Address-rang tik ong·jaro ida gapatna gita nanggen. Injamande na·a bank detail-ko upload ka·na gita nanggen, cancel cheque aro passbook, bank statement. Iako nang·ni skao jekoba passbook-koba upload ka·na gita man·gen. Anga upload ka·atgen. Injamande automatically nang·ni bank account-rang automatically iano fill up ong·aigen. Na·a nang·ni account number tik ong·ja ong·ode, na·a den·e gapatna gita man·gen. Injamande save and continue-ko click ka·ataibo. Injamande na·a qualification select ka·na gita nanggen. Nang·ni qualification-ko nang·ni poraiani gri, gadangni gri gapatbo, select ka·atbo iano. Injamande nang·ni qualification document-rangko upload ka·na gita nanggen, kingsa jekoba. Injamande save and continue-ko click ka·ataibo. Injamande na·a business information-ko select ka·na gita nanggen. Nang·ni kam, unemployed-ko on·atgen. Injamande nang·ni experience-ko na·a select ka·na gita nanggen. Experience donga ong·ode experience-ko on·bo. Injaman dongja ong·ode fresher-ko on·bo, anga fresher on·atgen. Injamande additional information. Do you have a dedicated office space? Iako na·a no on·a ong·ode iako gapatna gita nanggen, ne. Na·a badiako yes-ko on·a ong·ode nangjawa. Injamande na·a iako select ka·na gita nanggen. Badia company-o ka·a, badilakna, iako na·a gapatna gita nanggen. Iako yes or no ong·jawa nang·ni skasa ne. Injamande save and continue-ko na·a click ka·ataibo. Da·ode ong·aijok, da·ode salsa ba salgni na·a verify-na sengna gita nanggen, ne. Verify ong·aniko na·a sengna gita nanggen. Nang·na call ka·gen, nang·ni detail-rangko sing·gen, injamande verify ong·gen. rakna nangjawa ne, salsa salgni sengna gita nanggen. Anga da·o salgnini ja·mano na·simangna iako video taripilenga. Da·ode iako dakna gita na·a changsatai na·a ge·gni course-ko na·a complete ka·na gita nanggen. Da·ode iako dakna gita na·a nangni profile-ko changsatai click ka·atbo. Iani nikengmo na·a verify. Ini ja·mande na·simang training-ko click ka·atbo. Ia training-o na·simang LIC post aro GI post ia ge·gni course-ko na·simang complete ka·na gita nanggen. Ini ja·mano na·simang course-ko complete ka·ani ja·mano na·simang exam sena gita nanggen. Asa exam seni ja·mano na·simang certificate man·gen. Ia ge·gniko course-ko ka·na gita man·gen. Ini ja·manosa na·simang gimik iako na·simang insurance ka·e on·na gita man·gen ne. Ini ja·mano na·simang iako get start-ko click ka·atbo. Iako dakejan na·simang ka·na gita man·jawa ne. Iako insurance ka·e on·na gita man·jawa. Da·ode iano ge·gnikon na·simang ge·sa, jekoba anga iako ge·sa na·simang mesokatgen. Da·ode language na·simang Hindi aro English-chi na·simang course-ko complete ka·na gita man·gen. Hindi-sa anga complete ka·atgen. Na·simang language select ka·na gita man·gen. Na·simang course offer-rangko na·simang nikgen. Na·simang insurance-ni gimik detail-rangko na·simangna ia video skigen aro talatgen. Maike claim ka·gen. Ia gimikko na·simangna ia video talatgen, agangen ne. Na·simangna mesokgen. Da·ode iarangko na·simang complete ka·na gita nanggen. Da·ode iako dakna na·simang get start-ko na·simang nikgen. Iano get start-ko click ka·atbo. Na·simang video na·simangna open ong·e on·gen. Da·ode indake open ong·e on·gen. Da·ode ia video na·simangna talatgen ne. Insurance-ni gimin, insurance-ra maia, maina gamchata ia gimikko na·simangna talatgen. Iano ne. Exam-ba ianokon na·simangna on·gen. Da·ode iako na·simang module 1, module 2, module 3, module 5 rangona, 10 rangona donggen. Iako na·simang skip ka·gija nibo, niode na·simang ma·sigen ne. Ini na·simang iano next-ko nikgen. Minute 1, minute 2, minute 5, video-ni kri badia badia minute 2-rang donggen. Iako na·simang skip ka·eba nina gita man·gen. Ini ja·mande na·simang next ino nikgen. Iako nikna gita, next ka·rikna gita man·gen. Ia training-ko na·simang kanta 15-ni gisepo matchotna gita nanggen ne. Complete ka·na gita nanggen. Ini ja·mano na·simang exam sena gita nanggen. Ini ja·mano na·simang feedback-ko on·na gita nanggen. Na·simang nangni namnikako feedback-ko on·atbo. Iano anga tick ka·na gita nangaigen na·simang iano. Na·simangni namnika, na·simangni skako anga very useful-ko on·atgen. Ini ja·mande gnigipao easy iako on·atgen. Ini ja·mande rating-ko na·simang click ka·atbo. Ini ja·mande iano description-o jeko na·simangni suggest-rangko seatna gita man·gen ne. Suggest na·simang namnikako ini ja·mande submit-ko click ka·ataibo. Ini ja·mande ong·aigijok mamung dakna gita nangjawaha. Da·ode na·simang exam-ko click ka·on na·simang kanta 24-ni ja·mano na·simang exam sena gita nanggen, directly man·jawa, kanta 24-ni ja·mano sena gita nanggen. Da·ode anga kanta 24-ni ja·mano video-ko start ka·ataenga. Da·ode na·simang ianona re·bataibo, iano re·baenba na·simang exam-ko, start exam-ko click ka·na gita man·gen ne. Da·ode iano language na·simang changsatai select ka·na gita man·gen. English aro Hindi-chi na·simang jekoba select ka·na gita man·gen. Na·simangni comfortable language-chi select ka·na gita man·gen. Da·ode iano na·simang question sing·e, "What does insurance cover?" Iako na·simang on·na gita man·gen ne. Ino tick ka·enba na·simang next-ko click ka·bo. Iako kanta 2, kanta 3-ona na·simangna on·gen, ming 30-ko. Ming 30-ko na·simang kanta 3-ni gisepo complete ka·na gita nanggen. Indake na·simang exam-ko complete ka·na gita man·gen ne. Ba ia rakaba ong·ja, I mean easy-sa ne. Pass-de ka·tilaigen. Aro kanta 3-ni gisepo na·simang complete ka·na gita man·gen. Ming 30-san mo question. Ini ja·mande view-ko na·simang click ka·enba iano na·simangni submit ka·bagimin gimikko na·simang check ka·taina gita, nitaina gita man·gen. Ini ja·mande submit test-ko click ka·bo. Ini ja·mande ia congratulation, ia you have passed the exam, iako nikenok. Da·ode changsatai nangni profile-chi re·angbo. Profile-ko click ka·bo, training-ko click ka·taibo. Ini ja·mande iano download certificate nangna mesoke on·genok ne. Iako na·a download ka·na gita man·gen, download ka·enba ra·na gita, nangni certificate-ko ra·na gita man·genok. Da·ode iako agree-ko click ka·enba na download ka·ong·aigenok. Da·ode indake nangni certificate-ko na·a man·gen, ra·na gita man·gen, nangni training complete ka·ani certificate-ko. Da·o mingsanikoba na·simang do course ge·sanikoba na·simang ka·na gita man·gen, GI post-nikoba ne. Da·ode GI post-niko ka·a. Na·simang LIC-nikoba na·simang da·o dike ka·na gita apsan, step apsanko na·simang ka·na gita nanggen ne. Da·ode na·simang LIC-niko, LIC-nikode da·o mesokatjawa. Da·ode na·simang Iako dakna gitade na·simangna anga sell-ko click ka·atenga. Ia sell-ko click ka·ata ja·mande na·simang iano buy car, ong·kama share, health, personal accident, life, term insurance, ia gimikko na·simang ka·e on·na gita na·simang customer-na an·tangna ka·na gita man·gen. Da·ode buy-ko click ka·atenga. Buy-ko na·simangna example mesokatgen. Iano vehicle registration number-ko na·simang gapatenba next-ko click ka·atbo. Ini ja·mande next dakataibo iakode. Ini ja·mande nang·ni bike-ni detail gimik re·bagenok. Ino add policy-ko click ka·atbo. Ini ja·mande minggittam own damage, comprehensive, third party. Third party-de nangchongmota chingni da·o police checking-ode third party-an mongsonggipa ong·aia ne. Third party-kon ka·telna nangaia. Na·simang third party-ni giminba ichi course-o man·engenok. Ini ja·mande next-ko dakataibo. Ini ja·mande nang·ni skang insurance ka·gipa basako bon·enga, iako click ka·atbo. Ini ja·mande previous, third party, jekoba nang·nina badiako ka·a, iako gapatbo. Ini ja·mande iakode next dakataibo. Ini ja·mande nang·ni bimingko gapatbo, customer-ni bimingko. Iano da·ode company nang·na bang·e dingtang dingtang company-niko nang·na offer on·gen. Iano badia company-niko ra·gen, na·a select ka·na gita man·gen. Indake ne, buy-ko click ka·atbo. Indake da·ode nang·ni detail-ko gapatbo. Ba iade amount-de nang·ni garini kri on·gen ne, aro company-ni kri amount-de ong·aigen. Ja·mande personal, PAN card gapetjawa mamung ong·jawa iangde, Aadhaar card iangkode na·a blank watoba mamung ong·jawa ne. Ini ja·mande gender, ini date of birth, iangko gapatbo, iangko gapatbo ne. Nominee, ia nominee-de namen important, iakode na·a gapetelna gita nangaigen ne. Nang·ni ja·man kisangona na·a gapetelna gita nangaigen. Nominee-ko on·etbo. Ini ja·mande na·a if your bike finance, nang·ni bike finance ong·a ong·ode, yes-ko on·bo, ong·jaode no-ko on·ataibo ne. Finance ong·jaode no-ko on·bo, finance ra·a ong·ode, na·a yes-ko on·atbo ne. Ini ja·mande iako tick ka·enba continue-ko click ka·ataibo. Ini ja·mande iano previous nang·ni policy expire date-ko iano gapatbo. Iako expire gapetjaba mamungde ong·ja, gapetaba mamung ong·ja. Nang·ni skasa gapetjaoba mamungde ong·jawa ne. Nang·ni skasa gapeto nama, gapetjao mamung ong·jawa ne. Ini ja·mande continue-ko click ka·ataibo. Ini ja·mande online gipako click ka·atbo. Na·a tangka pay ka·nade. Ini ja·mande make payment, na·a aro share ka·na gitaba man·gen. Iako payment link-ko nang·ni customer-rangna, jenaba nang·ni ripengrangna na·a link on·atna gita man·gen. Ini ja·mande ia tick ka·enba pay-ko na·a click ka·ataibo. Tick ka·enba pay. Ini ja·mande na·a badiachi ka·gen, UPI-chiba net banking-chi nang·ni credit card-rangchiba na·a ka·na gita man·gen. Option jekoba na·a click ka·atbo, anga net banking click ka·atgen. Ini ja·mande ino nang·ni user ID-ko gapatna gita nanggen, nang·ni banking-ni user ID-ko. Da·ode ini ja·man payment ong·an ja·mande nang·ni scratch card na·a iako man·gen. Ianoba na·a activity point-rangko ka·na gita man·gen. Da·ode iano download nang·na policy nekarangko on·genok, download ka·na gita. Policy lekkarangko na·a download ka·e ra·na gita nang·ni customer-rangna aro an·tangna ka·a ong·ode an·tangna ra·na gita man·gen ne. Da·ode ini ja·mande na·a ia business ingipako click ka·atbo. Business ingipako click ka·atan ja·mande insurance share ingipako click ka·atan ja·mande iano changsatai nang·ni insurance ka·giparangko na·a detail-ko iano niktaina gita man·gen. Iako click ka·aton na·a changsatai share ka·na gita man·gen aro download ka·taina gitaba na·a iano man·gen ne. Indake dakna gita man·gen. Nang·ni ripengrangnaba ne, aro nang·ni Gmail-onaba policy lekkarangko, jekonichi na·a Gmail gapata, unona nang·ni Gmail-onaba ini lekkarangko watatgen. Iano aro nang·ni picture-rangko, poster-rangko na·a download ka·e share ka·na gita man·gen, lead form-rang dakna gita man·gen, na·a ne. Iangko lead-rang ka·na gita man·gen. Iano insurance-ni picture-rang, poster-rang bang·preta. Iangko na·a print ka·eba jakkalna gita man·gen aro manderangna share ka·na gitaba na·a man·gen ne. Da·ode nang·ni na·simangna Gmail-na mesokatenga. Gmail-ko na·simang check ka·na gita man·gen. Da·o na·simangna Gmail dake sokbagen. Ia Gmail-ko na·simang iako download ka·bo, lekkako download ka·bo, na·simang policy lekkako. Ia policy lekkarang dake na·simangna re·bagen de. Na·simang badia company-ko ra·a, ian lekkarang re·bagen. Da·ode na·simangna anga talatgen. Da·ode iano na·simang amount flexible-ba dongja. Je somoiba na·simang kam ka·na gita man·gen. Amount je gitaba na·simang kamaina gita man·gen. Na·simangni kam ka·o ka·na gita man·aigen. Aro retirement age mamung dongja. Na·simangna anga first-o agana 16-oni bilsi 16-ona dingkingde ka·na gita man·aigen. Aro iano renew ka·e on·na gita man·gen. Life insurance ka·e on·na gita man·gen. Gital insurance-rangba ka·e on·na gita man·gen, ne. Aro manderangna renew ka·e on·na gita man·gen. Aro na·simang iano jerakeba na·simangni kamaina gita man·gen. Mesokna gita na·simangna, na·a Mister A-na life insurance-ko 14,000-niko share ka·aha, 30%-de na·a account-o, nang·ni account-o napgen. Aro iano 30% ong·ode na·a 2,000 commission-kode, na·a 4,200-ni commission-rangko man·gen. Da·ode iano Mister B-na na·a amount share ka·aha, 12,000-ko 50% na·a commission-ko man·gen. Ia commission 1,800-de nang·ona napgen, ne. Indake na·simang ka·na gita, dakna gita man·aigen ro ne. Da·ode iako na·simang ka·na gita man·gen. Na·simang ia commission-de nang·ni bank account-ona napgen. Na·a uchi bank account-o detail-ko gapataha. Iano na·simangna nang·ni commission-de napgen, ne. Commission ian na·a da·o mikkang ia ja ka·a ong·ode, mikkang jani 1-oni 15 tarikoni gisepo nang·ni account-o credit ong·egen, ne. Iade jantian ong·gen nang·ni ka·ani kri. Iade direct napjawa, indiba jasarangde nangaigen nang·ni account-o, nang·ni ia commission-de man·gen, ne. Aro ia na·a nang·ni customer-chikoba na·a ra·rikna gita man·gen. Aro adita commission-rangko, indake na·a double commission-rangko kamaina gita man·gen, ne. Indake manderangna insurance ka·enba na·a kamaina gita man·gen. Da·ode iano na·simang, anga na·simangna indake mesokatenga, ian 2,500-niko share ka·a ong·ode 17%-de nang·ni commission ong·gen, aro 430 na·a commission-ko na·a man·rikgen. Badita amount-ko niko ka·an ditan na·a kamaina gita man·gen, ne.